Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар! Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат программа. Дагъыстан Республиканы башчысыны Къыбла федерал округдагъы толу ихтиярлы вакили Энрик Муслимов Россияны аскер тарихи жамиятыны Дагъыстан регион бёлюгюню попечительский советини председатели этилип белгиленген. Эсгерилген къурум дав майданларында къалгъан аскерлени излев ва оланы эсделигин даимлешдирив, аскер тарихи фестивалланы оьтгерив, аскер тарихи булан байлавлу илму ишлени малим этив ва оьзге проектлер булан машгъул бола. Россияны аскер тарихи жамияты Россияны президенти Владимир Путинни къарары булан Россияны оьтген бай аскер тарихи материалларын ахтарыв ишде гьукуматны да, жамиятны да гьаракатларын бирикдирмек, ватандаш дав тарихи малуматларын къалплашдырывгъа къаршы чыкъмакъ, аскер тарихи илму етишген уьстюнлюклени малим этмек, патриот тарбиялавну ва аскер къуллугъуну абурун гётермек муратда къурулгъан. Россия къурумуну ёлбашчысы Россия Федерацияны культура министри Владимир Мединский. Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председатели Хизри Шихсаитов президиумну генгешин оьтгерген. Генгешни барышында депутатлар июнь айда оьтгерилежек гезикли сессияны болжалын белгилеген. Июнь айны 22-синде оьтгерилежек 11-нчи сессияны барышында парламент фракцияланы вакиллерини сёйлевлери болажакъ ва депутатлар ярашывлукъ судьяланы кандидатураларын белгилежек. Сессияны барышында ол айда уьчюнчю охувунда Россия Федерацияны Топуракъ кодексини талапларына гёре онгарылгъан Дагъыстан Республиканы еслигиндеги топуракъ участкаланы сатыв багьаларын белгилевню низамлары гьакъында деген законну проектине къарамагъа, экинчи охувунда Дагъыстан Республикада низам бузувланы гьакъында деген законну арагъа салып ойлашмагъа ва къабул этмеге гёз алгъа тутула. Федерал законгъа гёре, субъектлеге низам бузувланы профилактика чараларын ёрукълашдырагъан орган къурмагъа ихтияр бериле. Президиумну барышында экинчи охувунда Дагъыстан Республикада увакъ ва орта далапчылыкъны оьсдюрювню гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законуна алышынывлар этивню гьакъында деген законну проектине, биринчи охувунда да Дагъыстан Республиканы муниципал къурумларыны статусу ва дазулары гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законуна алышынывлар этивню гьакъында деген законну проектине, олай да бир нече оьзге законланы проектлерине къарамагъа гёз алгъа тутула. Россия Федерацияны гьукуматыны председателини ёлбашчылыгъы булан Владикавказда Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну территориясында школалар къурув масъалагъа багъышлангъан генгеш оьтгерилген. Генгешни ишинде Россия гьукуматыны вице-премьери Александр Хлопонин, Россия Федерацияны билим берив ва илму министри Ольга Васильева, Темиркъазыкъ Кавказ ишлерине къарайгъан министри Лев Кузнецов, Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну субъектлерини башчылары, Дагъыстан Республиканы атындан буса генгешде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамад Гьамитов ортакъчылыкъ этген. Генгешни ишин башлай туруп, Россия Федерацияны гьукуматыны председатели Дмитрий Медведев Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну субъектлерин сан янлы билим булан таъмин этив масъаласы четим масъала экенин эсгерген. Биз бу масъалагъа айрыча къарайгъаныбыз да негьакъ тюгюл. Кавказ оьзге регионлагъа ошамайгъан, оьзюне хас башгъалыкълары булангъы регион. Мисал учун, йыл сайын тувагъан яшланы санаву артагъан янындан алгъанда. Бу регионда яшлар, яш оьрюмлер кёп. Регионну социал инфраструктурасы, айрокъда билим берив масъаласы оланы талапларына жавап береген кюйде болмагъа герек. Билим берив масъалалары гьар ерде де сан янлы болмагъа герегин биз яхшы англайбыз. Сан янлы билим гележекдеги уьстюнлюклени кюрчюсюдюр. Билимни сан янындан сайланагъан касбу да, гьар адамны гележеги де гьасил болагъаны гертидир. Бу масъаланы бир яны. Бирдагъы агьамиятлыгъы кем болмайгъан кюйдеги яны – билимли, англавлу яш оьрюмлени бизге ят идеологиягъа къуллукъ этдиртмеге, экстремист уьюрлеге къошмагъа тынч болмай, деп эсгерген генгешни ишин башлай туруп Россия Федерацияны гьукуматыны председатели Дмитрий Медведев. Ол сёзюн дагъы да булай узатгъан: уьлкени охувчуларыны 10 проценти, 1 миллион 200 минг охувчу Темиркъазыкъ Кавказ регионунда яшай. Школаланы санаву буса 3260 тюгюл ёкъ. 2016-нчы, 2017-нчи охув йылда округну территориясында уьч сменде ишлейген 61 школа болгъан. Уьчюнчю сменге охумагъа барагъан яшланы санаву буса 7000-ге етише болгъан. Уьч сменлик охув масъаласы булан Россия Федерацияны гьукуматы 2014-нчю йылдан машгъул болагъанын гьисапгъа алса чы, бу санав озокъ да аз тюгюл. Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну оьсдюрюв деген пачалыкъ программаны оьлчевюнде Темиркъазыкъ Кавказ федерал округда 60 умумий билим берив школасы къурулгъан. Демек, 35 минг охувчугъа ер этилген. 2017-нчи йылда янгы школалар къурмагъа Темиркъазыкъ Кавказ федерал округу учун федерал бюджетден 5 миллиондан да кёп манат гёрсетиле. Шо харж дагъы да 14 500 охувчугъа ер этмек учун имканлыкъ. Тек болса да округ учун 57 минг охувчу ер, 114 школа тарыкъ. Тувагъан яшланы санавуна гёре биз школалар къуруп етишдирип де болмайбыз. Бирдагъы янындан, регионда янгыртыв талап этеген кёп школалар бар. Умумий алгъанда, кёп харж герек. Бары да имканлыкъларыбызны натижалы кюйде къолламагъа герекбиз, деген Россия Федерацияны гьукуматыны председатели Дмитрий Медведев. Алдындагъы гюн Россельхозцентрни Дагъыстан филиалында Россельхозцентрни федерал филиалыны директоруну заместители Дмитрий Говоровну ортакъчылыгъы булан генгеш оьтгерилген. Генгешге себеп регионну территориясында женгерткини яйылыву булан байлавлу гьал. Генгешге гирише туруп, Дмитрий Говоров эсгерилген масъалагъа байлавлу федерал даражада бир нече генгешлер оьтгерилгенин эсгерген. Биз Дагъыстандан башлагъанбыз. Юрт хозяйство тармакъ заралгъа тарымасын учун уьлкени оьзге регионларындагъы гьалны ахтармагъа да хыялыбыз бар. Биз Дагъыстанда Къызлар, Тарумов ва Ногъай районларда болдукъ. Ногъай районда женгерткини заралына тарыгъан кёп территориясы бар. Шо зараллы жангъа къаршы дарман урув да юрюле. Дагъыстан филиалыны къуллукъчуларыны малуматларына гёре, республикада 15 минг гектар юрт хозяйство маъналы топуракълагъа женгерткиге къаршы дарман урулгъан. Регионну территориясында заралгъа тарыгъан ерлени майданы 52 гектаргъа етише. Дагъыстан филиалыны директоруну заместители Сайгитали Абдуразакъов генгешни барышында тармакъны къуллукъчулары женгерткиге къаршы урулагъан дарманланы белгисиз фирмалардан сатып алса, гьал яхшы янына алышынмай, дагъы да четимлешмеге болагъаны гьакъында билдирген. Дагъыстанны башчысыны таклифине гёре, Москвада «Рамазан айны чатыры» деген Дагъыстан Республиканы шат ахшамы оьтгерилген. Шат ахшамда Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасыны депутаты Бувайсар Сайтиев, Эверест тавгъа биринчи гётерилген дагъыстанлы Рашид Гьажиясулов, жамият ва политика чалышывчулар, чарада ортакъчылыкъ этмек учун Магьачкъаладан Москвагъа баргъан Дагъыстанны дин вакиллери, Москвада охуйгъан студент яш оьрюмлер ортакъчылыкъ этген. Москвадагъы Дагъыстанны толу ихтиярлы вакили Изумруд Мугьутдинова Россия Федерацияны муфтийлерини советине, Москва шагьарны ва Москва гьукуматына, бириктирив ва англатыв гьаракатларын бирлешдиреген «Рамазан айны чатыры» деген проектни якълагъаны учун баракалла билдирген. Дагъыстан делегацияны ортакъчысы, Дагъыстандагъы «Инсан» деген инсаплы фондну генеральный директору Къазим-гьажи Темирбулатов Рамазан айны сыйлылыгъы ва Рамазан айда ораза тутмакъны пайдасы гьакъында англатыв берип сёйлеген. Сёйлевлер булан аралашып, йырлар да, бийивлер де болгъан. Чараны барышында кёп миллетли Дагъыстанны, ону ажайып халкъыны, оланы адат-мердешлери, Дагъыстанны гёзел табиаты гьакъында хабарлагъан. Къонакълагъа Дагъыстанны ва Мычыгъышны имамы Шамилни гьакъында кинофильм де гёрсетилген. Оьзге йылларда оьтгерилген чарадан эсе, бу йылдагъы чараны башгъалыгъы, ёлугъувда ортакъчылыкъ этген бары да къатынгишилеге гьарисине розагюл савгъат этилген. Сонг да ахшам ораза ачагъан заман етишгенде, залдагъылагъа барысына да Дагъыстанда этеген йимик гьалива уьлешгенлер. Шолайлыкъда, бу йылгъы Рамазан айны чатыры эсде къалардай оьтгерилген. Гьар йыл Рамазан айны чатырында Россияны территориясында таълиликде, татывлукъда яшагъан бары да динлени вакиллери, Москва шагьарны гьукуматыны вакиллери, Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасыны ва Федерация Советини членлери, алимлер, инче саният вакиллери, далапчылар, тюрлю миллетлени вакиллери ортакъчылыкъ эте. Дагъыстан Республиканы Милли политика министрлигинде Дагъыстанны яш алимлерини ва яш касбучуларыны советини генгеши оьтгерилген. Генгешни ортакъчылары советни янгы председателин, ону заместителлерин ва секретарын сайлагъан. Советни положениесин, олай да гележекге иш планын къабул этген. Дагъыстан Республиканы яшёрюмлер ишлерине къарагъан министрлигини янында иш гёреген советни мурады яш алимлеге ва яш касбучулагъа яратывчулукъ планларын яшавгъа чыгъармагъа ва оьсмеге кёмек этмек, олай да оланы республиканы социал-экономика оьсювюне багъышлангъан илму янгылыкъ яратыв ишлеге къуршамакъ. Генгешде ортакъчылыкъ этген Дагъыстан Республиканы яшёрюмлер ишлерине къарайгъан министрини заместители Марина Мутаева булай сёйлеген: «Бизге гьали янгы илму проектлер етишмей. Шо саялы биз яшёрюмлени шо тармакъдагъы ишлерин актив кюйде якъламагъа, пропаганда этмеге герекбиз. Иштагьландырмакъ учун, олар оьзлени толу кюйде илмугъа багъышласын учун, бир-бир гезиклерде чи савгъатламагъа да герекбиз. Совет де шолай муратланы яшавгъа чыгъармакъ учун къурулгъан», — деп сёйлеген Марина Мутаева. Дагъыстан пачалыкъ университетни илму-техника советини яш алимлер булан иш гёреген комиссиясыны председатели, университетни гьукумат ва ихтиярлар кафедрасыны доценти Дмитрий Геворкян яш алимлеге республиканы гележеги учун пайдалы болмакъны ёрагъан. Генгешни барышында ачыкъ тавуш беривню натижасында советни председатели этип студентлени илму жамиятыны председатели Саида Увайсова, ону заместителини ерине буса Дагъыстан пачалыкъ техника университетни аспиранты Заурбек Гьасановну, секретары этип де Дагъыстан Республиканы яшёрюмлер ишлерине къарайгъан министрлигини кадрлар бёлюгюню консультанты Майханум Алиеваны сайлагъанлар. «Янгылыкълар» деген малумат программаны давам этебиз. Буйнакск районну администрациясыны аппаратыны генгешинде белгили политика чалышывчу Шихсаид Шихсаитовну эсделигине оьтгерилген футбол ярышларыны гьасиллери чыгъарылгъан, районну территориясындагъы социал агьамияты булангъы бир-бир объектлени гьалы йимик масъалагъа къаралгъан. Генгешни ача туруп, район башчысы Камил Изиев эсгергени йимик, район администрациясы да, депутатланы район жыйыны да, районну яшёрюмлер политика, спорт ва туризм ишлеге къарайгъан бёлюгю де, яшавлу-коммунал хозяйство бёлюгю де белгили политика чалышывчу Шихсаид Шихсаитовну эсделигине оьтгерилген футбол ярышларында актив ортакъчылыгъын болдургъан. «Динамо» деген Москва футбол командасында ва Россияны жыйын командасында ойнагъан, Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасыны депутаты, районгъа гелген къонакъ Валерий Газзаев табиат шартларына да къарамайлы, ярышланы къурумлу оьтгерилген кююне, ярышланы барышына да оьр багьа берген. Генгешни барышында Буйнакск районну посёлок ара маданият центрини начальниги Рукъият Иразутдинова яйлыкъ ял алыв айларында яшлар лагерьлерине наркотиклени къолланув ва террорчу ишлеге къошулма къоймайлы алдын алыв чаралагъа багъышлап оьтгерме гёз алгъа тутгъан ишлери гьакъында малумат берип сёйлеген. Чараны барышында Тёбен Къазанышда сув гьавуз къурув масъаласына да, районну школаларында ремонт-янгыртыв ишлерин оьтгерив, олай да юртларда тазалыкъны тергемек муратда оьтгерилеген сапарлары гьакъында да сёз юрюлген. Биз «Янгылыкълар» деген малумат программаны бердик.